się i sobie. Dawno temu Polskę pokrywała nieprzebyta puszcza, pełna dzikiej zwierzyny, a ludzie mieszkali w maleńkich osadach. W jednej z nich mieszkał młody rybak Wars. Był bardzo pracowity i sam zbudował sobie łódź. Pewnej nocy, gdy zarzucił rybackie sieci, z wody wynurzyła się prześliczna kobieta o długich złotych włosach, pięknych niebieskich oczach i rybim ogonem, którego pokrywały usta. Wars zakochał się pod same uszy. Od tego czasu nie umiał się na niczym skupić, czekając na kolejne wyprawy z Syreną. Trzeciej nocy, gdy zarzucił głowę ponad trzcinę, żeby lepiej przyszedć Syrenie, Syrena padła na niego i zaskoczona zapytała: dlaczego mnie podglądasz i podsłuchujesz? Jestem rybakiem, zakochałem się w tobie i nie umiem bez ciebie żyć. Ja też wiele razy widziałam ciebie na łodzi, ale przecież tak bardzo się od ciebie różnimy. Spojrzeli na siebie i zrozumieli, że są dla siebie stworzeni. Wtedy Sawa, bo tak miała na imię złotowłosa Syrena, przypomniała sobie pewną tajemnicę. Gdy Syrena zakochała się wzajemnością w człowieku, w miejscu ogona staną się nogi i będzie piękną kobietą. Także Wars poprosił sobie o rękę, a ona zgodziła się z radością. Razem weszli na ląd i wzięli ślub. I Wars i Sawa żyli długo i szczęśliwie, otoczeni miłością i wzajemnym szacunkiem. A ludzie postanowili nazwać ją Warszawą. Dziś nie ma chat po rybackich sieciach, a ludzie wciąż pamiętają o młodym rybaku i pięknej Syrenie, a Warszawa stała się stolicą Polski.